Sido fácil, pero tampoco.
contra algo imposible. Dice, no es una opción. Es así como inicia la gran pasión por el gusto del jaripeo. Échale, compadre. La fe puesta en ti, Señor Dios. Hoy juegan para todos ustedes. Lo que sí te pedimos es que nos des valor y destreza para cabalgar en la arena de la vida, esta vida que tú has querido que vivamos, con el único fin de ganarnos el pan de cada día y divertir a tus hijos aquí presentes. Queremos pedirte, humilde y confiadamente, que cuando se llegue el día de nuestro último e inevitable gran jaripeo, el día que nuestras piernas con todo y la espuela se aflojen, que nuestros brazos no soporten más en el pretal el chicoteo del último reparo, que la banda, la gente callen por un momento y tú nos llames allá contigo, donde todas las tardes serán de triunfo y de gloria, nos digas: bienvenido, hijo, a la gran final. Tu boleto de entrada ya lo he pagado. Amén. En el nombre sea de Dios, señoras y señores, estamos de fiesta. Celebramos un año de Rancho Legado del señor Eddie Villaseñor. Es la nueva era del jaripeo. Aquí arrancamos, sí, señor. Venga, es el primero de la tarde, señoras y señores. Del orgullo solteco. Ahí se viene, en el nombre sea de Dios, con este iniciamos, con este arrancamos, con este empezamos. Y ambos a picar de tijera también. Ahí está, señoras y señores. Es el misterio. ¡Fuerte! ¡Nos vamos a la primera, señoras y señores! Lo agarró bonito el diablito de Sola. ¡Qué chulada de jugada! El misterio no le afloja, no le afloja. Y este chamaco le está peleando con ganas, corazón, con fuerza. ¡Vaya jugada, señoras y señores! ¡Ya eche usted, mi diablo! ¡Ya eche usted, mi hijo! Arrancamos con un jugador, señoras y señores. Es el misterio del Rancho Legado. Es la nueva era del jaripeo. Los toros de El Villaseñor. Lazo cabecero, señores caporales. Lazo cabecero. Arrancamos con un jugador. Cuidado, mi diablo. Cuidado, mi diablo. Lazo cabecero, compa Perico. Lazo cabecero, compa Perico. Porque se está repegando este misterio. Se está repegando y viene la pólvora de Tasco, mijo. Es tuyo, pólvora. Ahí no más, mijo. Esto es todo. Qué bonito jaripeo se mira. Agua negro, agua negro. Porque este toro sabe alcanzar caporales. Pregúntale al compa Perico cómo le fue. ¡Cállenle, muchachos! ¡Cállenle, muchachos! Aguas, no lo enredes, muchachos, no lo enredes. Métele ese diablo, métele ese amigo. No se enreden, muchachos. Este misterio es muy bravo, es muy bravo. Hay que dársela por allá al amigo, al guante de Cortés, para que lo detenga. Cuidado, mi hijo, que va a abrir la puerta, muchachos. Cuidado. Así se baja el diablito del suelo, hombre. Se le va a sentar el Ristos. Parece que se viene el Riota, mi Rizo. ¡Salió el terrorista, señoras y señores! ¡Cuidado! ¡Échenle una mano a este muchacho porque lo juntó para adelante! ¡Vaya torazo, señoras y señores! ¡Nos sacó Rancho Legado en el toro pasado! ¡Veremos cómo le va a echar a la lista! ¡Y es el centella de Rancho Legado, señoras y señores! ¡Se viene el charal! ¡Se le va a sentar el charal, sí, señor! ¡Está el charal de Sola! ¡Acomodándose fuerte! ¡Nos vamos, señoras y señores! ¡Es el centella de los toros de Rancho Legado! ¡Charal de Sola! ¡Lo agarró bonito! ¡Lo prendió sabroso! ¡Y este centella que le volteó por un lado! ¡Le volteó por otro! ¡Y se quiere ir el charal! ¡Se quiere ir! ¡Pero se acomoda el muchacho! ¡Es un jinetazo extraordinario de talla internacional! ¡Este charal de Sola de Vega, señoras y señores! ¡Cuidado, muchachos! ¡Cuidado porque se está repegando este centella! ¡No vaya a darle un fuerte golpe por ahí al charal! ¡Métale el lazo cabecero de los caporales! ¡Para que haga su bajada! ¡Para que haga el cruce! ¡Este charal! ¡Cuidado, mijo! ¡No se te vaya a soltar el toro! ¡Te vaya a dar un golpe, mijo! ¡Cuidado! ¡Chile, muchachos!
A Chile no, muchachos, por ahí, porque se le cayó el toro. A Chile la chara, muchachos. Cuidado, no se les vaya a... Tiene que levantar el toro. Sáquenle el berenjero, muchachos, quítenle el berenjero. Y así se baja, señoras y señores. Es el super muñeco del Rancho Legado. Ya vamos a ver cómo le pinta. La cosa va pintando dos para los jinetes, uno para el ganadero. Pero esto apenas va dando inicio, esto apenas empieza. El puro de Jalisco, Eduardo Pinto, ese chamaco, ha metido buenas quedas. Y vamos a ver. ¡Marta! ¡Ahí salió el super muñeco, señoras y señores! Con los toros del Legado que se va del picudo. El picudo se va del lado y se quiere caer. El super muñeco no le afloja, no le afloja. Y se endereza el picudo. Pero este que se va, se queda el perico. Mete el ojo cabecero para asegurar la integridad física del jinete. Y así se baja, venga. Primera oportunidad con toro, se le preste, no la va a pensar. Uy, muy rapidísimo este Yumi, señoras y señores. El bandido, bandido de amores del Rancho Legado, en cualquier momento se va a abrir esa puerta y nos vamos a ir a disfrutar de la siguiente jugada. La siguiente agarrón, este va a estar bueno. Este va a estar bueno, señoras y señores, porque el Yumi es un chinetazo y el toro es un torero vuelta. Cuidado, y así se va. A través de las páginas. ¡Ey, ey! ¡Marco!
saludotes a toda la gente que está ahí sintonizándonos, viéndonos. Saludos, saludos hasta donde quiera que se encuentre. Cualquier abismo negro, señoras y señores. En cualquier momento nos vamos a ir a la acción, nos vamos a ir a la jugada, nos vamos a ir a la acción. ¡Fuerte! ¡Y hoy abismo negro! ¡Los toros de Rancho Regalo y Esta Torres! ¡Qué bonito le está peleando, señoras y señores! ¡El abismo negro de Rancho Regalo que se aventó de lado! ¡Se la dio el Torres de San Bernabé, pero no deja! ¡No deja de luchar el hombre! ¡Este muchacho se enderezó! ¡Y el abismo no cede su jugada, no cede su reparo! ¡Se va largo, señoras y señores! ¡Asegúrese, Torres! ¡Asegúrese, mi hijo! ¡Asegúrese! ¡Cayó un lazo cabecero de la pólvora de Taxco y se viene el jefe de jefes, Clérigo de Tuxpan! ¡Ahí cayó un lazo cabecero, señoras y señores! ¡Le acredita la queda a este chamaco! ¡Torres de San Bernabé! ¡Cuidado, negro! ¡Cuidado! ¡Cuidado! Porque este abismo negro ahorita nomás anda buscando con quién cobrársela. Clérigo de Tuxpan ya le metió el lazo cabecero. Cuidado, Torres, no se vayan a enredar, amigo, por ahí no se vayan a enredar. Esta siguiente jugada de la tarde le acredita la queda a este chamaco. Chamaco extraordinario por momentos, señoras y señores, y parece que se va a venir machón. Parece que se va a venir la jugada. Ahí está el muchacho alegre, señoras y señores, en cualquier momento. ¡Riente, papá! ¡Salió el diamante 3 de Rancho Legado, señoras y señores! ¡Le aprieta la vuelta, le aprieta la vuelta! ¡Si este guirete no lo loca! ¡Cuidado, cuidado que se cae! ¡Este muchacho alegre de San Bernabé que se agarra bonito! ¡Se agarra sabroso y no le abloque, amigo, que no le llega! ¡Cuidado, cuidado, cuidado! ¡Échale una mano! ¡Échale! ¡Porque Florencio Cruz ya metió la mano! ¡Se viene la mentira de Wilson! ¡La mentira de Wilson! Con el de Sola de Vega, niño rebelde, asegúrese, riente, papá. Ahí salió, señoras y señores, la mentira de Wilson. Y el de Sola de Vega se quiere ir. El de Sola de Vega se quiere ir, pero se queda. Se va y se fue. Cuidado, hijo, cuidado. Se va a prender al perro, sí, señor. Se le va a sentar al perrote mayor del Rancho Legado. Los toros de Lidia, señor, y el de la del jaripeo, y ahí se viene el sinaloense, bailando bonito, bailando sabroso, el nombre sea de Dios, sí, señor. Ya pidió el cajón. ¡A perro! ¡Ay, ay, ay! ¡Y arriba, pueblo, cuantos! ¡Este guinetazo tan malo, compadre!
conocer la derrota, señoras y señores. Un buen asesino de leche legado al día de hoy. Le luchó, le peleó, pero no pudo ante la grandeza de este extraordinario jinete. Cayó en la azotada cera de la pólvora. La pólvora de Taxco. Metiéndole el lazo cabecero. Y ahí seguido del camino negro de Cuba, la esperanza que le acredita la monta a este chamaco. Es extraordinario que en cualquier momento le va a cruzar la pierna y pegue el aplauso. Venga ahí para quitar más el chico. Ahí con los cachorritos de la indomable. La banda más caripellera del estado de California. Sí, señor, se viene el Choco de Hidalgo. Y no se trata de que se entienda el suelo.